Molweni bantu bakaThixo wam, ndibulela lento silibonile namhlanje. Kubhaliwe kwizibhalo ezingcwele. Wathi musa ukusondela apha, khulula iimbadada ezo ezinyaweni zakho, kuba loo ndawo umi kuyo ingumhlaba ongcwele. Masifumane izwi ngokwencwadi yesityhilelo 1:15. Inyawo zakhe zifana nobhedu olubengezelayo, zingathi zivuthisiwe eziko. Izwi lakhe ngathi sisandi samanzi amaninzi. Kukubaluleka kwenyawo zikaYesu Kristu apha, njengoba libekiwe apha ilizwi, libonisa uba yeyona nto eqaphelekayo. Xa ubona uYesu ubona inyawo zakhe zilolu hlobo, kufanelekile uba zibe lolu hlobo luchazwe apha, njengokuba naye unantsika uDaniel uyayichaza kwincwadi yakhe uchapter 10 indaba yeenyawo zikaYesu Kristu, kuqinisekiswa kwezwi likaThixo uba wonke umuntu okholwayo kufuneka azibone zinje iinyawo zakhe. uThixo xa sifika ezulwini siqubuda ezinyaweni zakhe, sisifake iminwe yethu emanxebeni eenyawo zakhe, sikholwe nguye, lugqitye ukholo lwethu, luphele ukholo lwethu. Njengoko wabiza uThomas wathi, Thomas, yiza ufake umnwe wakho emanxebeni am ukuze wazi uba ndinguye uYesu Kristu. Waza kuThomas, athi ke uYesu Kristu, hayi uyolo lwabo bakholwe bengandibonanga. Loo nto ithi uThomas ukholo lwakhe lagqitywa mhla wayefaka umnwe wakhe emanxebeni kaYesu Kristu. Loo nto ithetha uba awayengasakholwa, kodwa laseliphela ukholo wakhe wayesazi ke ngoku. Le nto ke ndithetha ngeenyawo, uba ngabana awunazo iinyawo ungakhathazeki. Ndifuna uqiniseka ngale nto, into yokuba nezulwini kukhona umzimba olungiselelwe wena oneenyawo. Le nto yakho yoba ungabi nazo iinyawo yenzelwe ukubonakalisa amandla kaThixo ngontweyo. Masifumane basive uba uthini yena umprofeti ngendaba yenyawo. uIsaya 52:7, hayi ukuba zintle kwazo ezintabeni iinyawo zabashumayela iindaba ezimnandi, zabavakalisa uxolo, zabashumayela iindaba ezilungileyo, zabavakalisa usindiso, zabathi kwiZiyoni, uyalawula uThixo wakho. Yabona ke umprofeti wayibona lento phambi koba yenzeke, wayibona esemoyeni ubuhle beenyawo zabapostile bakaYesu Kristu. Into endifuna ukuxela yona ngeenyawo, uyabona uYesu Kristu xa esukuba ehamba akahambi phezu komhlaba, ngoba inyawo zakhe akufanelanga zibe nedust, ziyi-exhibition yawo wonke umzalwane, funeke zihlale zingcwele, ziclean. Yile nto kunelizwi elithi uYesu wahamba phezu kolwandle, wayengahambi phezu kwamanzi, kodwa wayehamba emoyeni endaweni yayiphezu kolwandle. Ile nto ke efuneka athi uYesu Kristu, uThixo ungumoya, funeka simkholwe ngomoya nangeqiniso nangenyaniso. Ile nto ba uYesu utheni ukumoya, nathi funeka sibe phi, sibe kumoya. Inyawo zethu ke ziyayidinga into yoba zilungiswe. uYesu Kristu xa wayezawushiya abafundi bakhe wabahlamba inyawo. Loo nto ithetha uba wayebalungiselela iindaba ezilungileyo, iindaba ezimnandi zoxolo, iindaba zensindiso, iindaba ezitshoyo uba uyalawula uThixo. Wayebalungiselela yona, wayezingcwalisa iinyawo zabo ngokwelizwi lomprofeti uIsaya owazibona iinyawo zabo bezawushumayela izwi. Le nto kude kuthiwa nibothi xa nifika endaweni benganifuni kweso sixeko, nithintise idust yenu, niyithintithe, hayi ke kuya kwehlela loo ndawo kungaphezu kweGomoro neSodom. Yabona ezulwini into okuthiwa idust ayaziwa, igama elithiwa dust alaziwe, ngoba idust yalapha emhlabeni. Yiyo loo nto inyawo zikaKristu zingamelanga zibe nedust, and siyamdinga uYesu Kristu ukuba silungise inyawo zethu. Yile nto ayitshoyo kuThixo ngendaba yenyawo eyitsho kuAbraham, ethi Abraham, apho unyawo lakho luthola inyathela khona, yonke loo ndawo ndikunikile. Athi yena uDavide, uThixo undikhuphe odakeni, inyawo zami wazibeka phezu kwelitshe emhlabeni omileyo ukuze zingatsheleli. Yile nto uThixo simdingela, le nto uYesu simdingela ukuze singaweli esonweni, ukuze singatyibiliki. Sidinga uYesu basihlambe inyawo zethu, azilungise inyawo zethu bazilungele ukwenza umsebenzi omhle, umsebenzi wenkosi. Iinyawo zethu zibalekile ukwenza umsebenzi kaThixo, uba singayi ekukhonzeni izithixo, singayi ekukhonzeni into zasemhlabeni, singayi esonweni, kodwa inyawo zethu zigijimela ukwenza okulungileyo.
uYesu Kristu siyamdinga ukuba sibe ngabantu abenza umsebenzi kaThixo. Ndiyakucela mntakabawo, ndiyakucela mntakatata, khawuzincame ujoin abantu abayizigidi ngezigidi, millions ngeemillions abantu abakemhlabeni wonke jikelele abazikhethele uYesu Kristu, abangeke babutaste ukufa kwesibini. Abona abantu baya ezulwini bawuhlala noThixo. Khawubajoyine, khawuzikhethele uYesu Kristu soze usole. Maluthi ke uthando noxolo lukaBaba uJehova, kuthi ke nalo uthando lenkosi Yesu Kristu libe phezu kwakho kude kube unaphakade. Amen.